Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai aini YouTube ni first payment. Khe skang rao chiya be, thai khe comments rao wo ang no sungnai rao tong ou, aini viewers rao, nrao sungnai rao tong ou. Ata nini YouTube payment bamsa phi, nini YouTube income bamsa phi, sa ye khnari gra di hing ye sungnai rao pho gbangma tong ou. Khe abo ni baoh panda wo tini ang nrao no bo video sa ye khnari nai. Aini YouTube ni first payment le bsa phai phi, akhe brephuh wo phai phi, bsa baluh ye phai phi, abo joto suh ni details rao no ang nrao no sa ye khnari nai. Khe abo joto suh rao no sinai ni baoh panda nrao video no raisamo jing kathaoh ya jora nai tong di, abo khe nrao kaham khe simai nai, ang nrao no tini pah ha sapai ye khnari nai. Aini YouTube channel wo bsa income phai, bsa aini first payment phai, akhe sabsuh tong ye bsa baluh ye payment mai sao, abo joto suh ni details rao no. Khe phai di taoh chung salai ye naigra na. Khe aini YouTube channel khusamo ang bangma baluh ye thanng ha, borsa bosinoi tui taoh wo le ká ye thanng ha. Hing khe tma mi hing khe, skang poila poila YouTube channel khusa droi pho khe ang sasaoh pho asuh active ong ya, khe srang pho no srang ya. Hing khe si pho no sipai ya YouTube no tui ye asuh wo details rao pho, asuh YouTube ni knowledge pho no kroi, ang poila poila channel khusa droi khe phuh wo. Hing khe talha ni video keha kenoi rao, taltham wo keha rao, talnoi keha rao, abo dei khe se videos tao ye tong ou. Khe bo se arpho bo lai thanngnai taltham talbroi ni ching yo khe ang sisa YouTube wo active khe ye phai ha. Khe abo dei no aini channel pho daiphai phut phut nrao grow ong ye tongmo rao pho no nuh khna, aini channel torsa ye phaimo rao pho no nrao nuh ye tong khna. Khe skang phuh ni bai taoh wo no sulai ni asing khe, choungha grow ong dei khe no ang sasaoh pho ma tong ha. Khe abo dei khe no taoh wo le ang sasaoh pho je ang slamo ni jora wo le, je aini somoi mai phuh wo le ang YouTube ni baoh panda wo khe samung tang ye tong ou, ang aini channel wo active khe ye phai ye tong ou. Khe abo dei no tini ni jora wo le ang nai ye nai asing khe aini channel ni dei yo yakmoi maimo rao pho no ang nuhsa phi ha. Khe abo ni baoh panda wo nrao joto no bari bari khe khakchang ou, aini je subscriber viewers khe tongnai rao, bo joto suh je taoh wo ang aini level kasa ye phaimaimo rao, bo joto suh nrao ni uaingsouhmo, nrao ni maya, nrao ang no support khemo nangkhruhmo ni baoh panda wo se ang taoh wo bo level wo phai ye souhphai mai ou. Khe ang asa khe ou tre buskang pho nrao ang no bodei khe no support khe ye tongnai hing ye, joto je aini subscriber rao, je nrao aini channel no khasouh ye nai ye tongnai, akhe je aini channel no hamya tongnai joto takhu mkhu rao no. Khe boro tre thai kau sa ni mchu ou, YouTuber taoh wo chung nai ye nai asing khe gbangma chini Bru ni bsing yo pho tong ou. Mungha mthaima si ya mani YouTube channel le khusa lai ou, bo sa pho mungha mthai si souh ya mani khe YouTube channel khusa khusa ye time waste khe ye tongnai rao pho no tongpai ou gbangma. Khe abo ni baoh panda ang nrao joto no keha sa ye khnari ni mchu phi ou. Nrao YouTube channel khusa nai ha sing khe, YouTuber ong ni mchu ye tong ha sing khe, skang wo nrao snung di, knowledge no skang nrao la di. Knowledge kroima le nrao mungha pho si ya ong nai, akhe mungha mthaima chuhmo bukti zaga wo tma khe nai abo pho no si ya ong nai. Khe abo ni baoh panda wo nrao ni somoi kaham, somoi rangzag no nrao mangna khe mani khe ye knowledge no se skang la di, nrao snungmung wo se skang bkha ri di. Snungmung tong khe se nini thing yo proper knowledge tong ha sing khe se, nini thing yo simo rungmo kaham khe tong ha sing khe se nung je thing zaga wo hah ye pho nung success ongmai nai ba souhplung ongmai nai. Khe abo ni baoh panda wo joto aini subscriber, aini viewers, je aini audience nai ye tongnai rao no pho, nrao no pho ang bo no request khe mchu ou. Nrao YouTuber ong che tong ha sing khe skang knowledge no gain khe di, knowledge gain khe paimo ni yakgu wo se nrao success ongmai nai. Are khe YouTube hing ye mung mungha maimo bai nrao YouTuber ong ni hing ye channel khusa sing khe abo nrao ni somoi mangnang nai, nrao ni time waste ong nai. Khe phai di taoh le chung salai ye naigra na tini ni aini YouTube ni first payment, aini payment ni kaukma, aini YouTube ni income ni kaukma no. Khe aini YouTube ni first income phaimo khe taoh no poila phai ye tongja ou. Baso sal bangma chio nrao aini video rao, aini channel rao nrao nai ye pho no nuh ye tong khna, arpho skang rao le aini channel wo income ongmaimo channel ong ya kho. Arpho taoh wo le samching sa le payment rao maimaimo channel pho no ong ye thanngphi ja ha, nrao joto ni uaingsouhmo, nrao joto ni nangkhruhmo bai khe ye. Khe aini poila ni first payment phaimo khe bo lai thanngnai tal, lai thanngnai tal ni taoh wo khe bo khe March ong thanng ha, khe February tal ni 21 ni ching yo no YouTube ching yo payment no hoih ya ha. Bo se arpho aini bank account wo thanng ye rang hah nai sisa baluh ye thanngmo ni baoh panda wo khe ye lai thanngnai tal 21 ching yo no, 21 February ni ching yo no payment le release khe ha. Bo se arpho rang soso phai ye hahphaimo khe tini, bo tini date 6 March 2023 tini yo no hah ye tongphai ou. Khe rang le bsa hahphai hing khe, rang hahphaimo khe joma wo taoh wo ang nrao no srai khe le sakhouh ye khnari mai ya nai, keha YouTube ni rules and regulation, keha YouTube ni policy tongmo ni baoh panda wo chung YouTube ni income je phaimo abo dei ma rao no chung srai srai khe reveal khe mai ya ong nai. Abo YouTube rao ni ching yo, YouTube team rao ni ching yo bodei khe sakhouhmo rao nuh ya sing khe sasaoh ni channel wo action lai yagmai ou, khe abo ni baoh panda wo no ang sakhouh ye khnari mai ya ong nai. Khe arphuh nrao no ang example rao ni sa ye khnari nai. Aini channel ching yo first payment phaimo khe, je taoh wo ang video shoot khe tongmo bo aini phone, mobile phone, bo aini mobile phone khe Infinix Hot 9 Pro se. Bo Infinix Hot 9 Pro ni dam bsa ha ong tong, taoh wo nrao price check khe nai asing khe simai nai, online wo thanng ye nrao check khe nai di. Infinix Hot 9 Pro smartphone ni dam sa ha, abo no nrao online wo check khe nai di, abo ong khe nrao simai nai, aini first payment bsa hahphai abo suh ou. Khe aini mobile tha ni dam kadroih se, taoh wo bo tal wo rang hahphaimo ba poila first payment maimo khe. Khe bo no aini poila first payment khe, hing khe sisa khaukchuimo pho no tongphi ha, sisa khaukchuimo khe tma hing khe, time to time rang hahphai ya mo ni baoh panda sisa ma pho no ma choungphi phi ha, rang de hahphai no hahphai ya hing ye abo dei khe ye. Khe bank rao pho no jepho thanng ye sungsa sungsa khe ye call khesa khesa khe abo dei khe bank manager rao bai pho no manglai ha. Khe abo dei khe ongpaimo ni yakgu wo tini yo khe rang hahphai ha hing ye no khupor mai ha khe mo ni baoh panda wo sisa le tini le ang pho no excited ong tong ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao joto no ang sakhouh ye khnari mi se. Keha pho nrao no basuh YouTuber rao aini skang gbangma rang lakhouh ye tongnai, payment maisao ye tongnai chini Bru ni bsing yo pho YouTuber rao tongpai ou. Bo se arpho nrao no keha pho bodei ma rao le sa ye khnari ya na. Arpho ang khe mungha pho khau ye tong ya, pah ha je aini thing yo souhphaimo, aini thing yo je experience phaimo abo ang nrao no pah ha share khe pai ye tong ou, khe abo ni baoh panda wo nrao no sakhouh ye khnari mi se. Tre brouh le gbangma se talwi talwi rang maipai ye tong khna, arpho bini le sa ye khnari ya. Ang khe arpho khau ye tong ya, pah ha nrao no sapai ye khnari. Khe bo no tini ni video le ang asa khe ou nrao kaham khe mchimai nang khna hing ye, aini YouTube ni first payment bsa hahphai abo joto suh rao no. Khe bodei khe no nrao buskang pho tre support khe pai ye tong di, chung tre kchu ni level wo souh ha sing khe, chung kchu ni level wo souh thanng pho le tma tma khe ni nang, tma tma chung samung tang ni nang, abo joto suh rao no ang nrao no share khe pai ye tongmai na de. Nrao nangkhruhmo tong ha sing khe se tre chung YouTuber rao pho kchu wo kamai nai. Kchu wo kaha sing khe se nrao je siya rung ya khe ong ye tongnai rao no pho chung sa ye phrung ye nrao no YouTube ni ching yo nrao no sikhouh ri mai nai. Khe chung chih malai phi na tre buskang video wo, tini chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisamo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang.